Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, chers téléspectateurs, nous sommes ravis de vous savoir nombreux à suivre ce programme. Ladies and gentlemen, dear viewers, we are pleased to know that you are watching this program. Il s'agit d'un programme de louange et d'adoration. This is a praise and worship program. Comme le commande la parole de Dieu. Just as the Bible says, dans le livre de Psaumes, in the book of Psalms, et nous lisons le Psaume 148, we read Psalm 148, du verset 1 au verset 13, from verse 1 to 13. Louez l'Éternel, louez l'Éternel du haut des cieux, louez-le dans les lieux élevés, louez-le, vous tous ses anges, louez-le, vous toutes ses armées, louez-le, soleil et lune, louez-le, vous toutes étoiles lumineuses. Louez-le, ciel des cieux, et vous, ô qui êtes au-dessus des cieux, qu'il loue le nom de l'Éternel, car il a commandé, et ils ont été créés. Il les a affermis pour toujours et à perpétuité. Il a donné des lois, et il ne les violera point. Louez l'Éternel du bas de la terre, monstres marins, et vous tous, abîme, feu et grêle, neige et brouillard, vents impétueux qui exécutaient ses ordres, montagnes et toutes les collines, arbres fruitiers et tous les cèdres, animaux et tout le bétail, reptiles et oiseaux ailés, rois de la terre et tous les peuples, princes et tous les juges de la terre, jeunes hommes et jeunes filles, vieillards et enfants, qui louent le nom de l'Éternel, car son nom seul est élevé. Sa majesté est au-dessus de la terre et des cieux. Il a relevé sa force, la force de son peuple. Praise the Lord. Praise the Lord from the heavens. Praise him in the heights. Praise him all his angels. Praise him all his hosts. Praise him sun and moon. Praise him all you shining stars. Praise him you highest heavens and you waters above the heavens. Praise them. Let them praise the name of the Lord, for he commanded and they were created. He established them forever and ever. He fixed their bounds which cannot be passed. Praise the Lord from the earth, you sea monsters and all deeps, fire and hail, snow and frost, stormy wind fulfilling his command, mountains and all hills, fruit trees and all cedars, wild animals and all cattle, creeping things and flying birds, kings of the earth and all peoples, princes and all rulers of the earth, young men and women alike, old and young together, let them praise the name of the Lord, for his name alone is exalted, his glory is above earth and heaven. Comme nous venons de le lire, just as we read, Dieu voudrait que nous soyons des adorateurs. God wants us to be worshippers. Que nous louions jour et nuit. He wants us to worship him day Il voudrait and que night. Toute la création le loue. He wants the entire creation to praise Il him. Il voudrait que toi tu nous regardes dans ce moment. He wants you who are watching us quel at this que soit moment, le lieu où tu te trouves, wherever you may be, que tu deviennes un adorateur. He wants you to become a worshipper. Qui adore Dieu en esprit et en vérité. Who worships God in spirit and in truth. Le programme. The program que vous êtes en train de suivre. That you're watching. Parle de cela de la louange. Talks of praise. La louange du Dieu vivant. Praising the living God. Nous voulons t'inviter à louer avec nous. We invite you to worship him with us. À devenir des adorateurs. To become worshippers. À pouvoir louer le Dieu qui a créé le ciel et la terre. To praise this God who created heaven and earth. Tu peux le devenir. You can become a worshipper. Il suffit simplement de t'ouvrir you just need à to Dieu. Open yourself up to God. Que tu ouvres ton cœur. Open your heart to God. Que tu te repentes de tes péchés. Repent of your sins. Que tu abandonnes tes anciennes voies. And forsake your old ways. Et que tu te tournes vers Dieu. And turn to God. Ouvre ton cœur à Dieu. Open your heart to Jésus God. Christ est prêt à te recevoir. Jesus Christ is ready Et il dit to dans receive sa parole, you. He says in his word, venez à moi. Come to me. Vous tous qui êtes fatigués et all chargés. You who are tired and heavy et laden, je vous donnerai du repos. And I'll give you rest. Tu n'as pas de repos. You don't have rest. Si tu n'en as pas, if you don't Jésus have rest, veut te donner du repos. Jesus wants to give you rest. Tu dors mal.
You don't sleep. Tu as des cauchemars. You have nightmares. Tu as tout un tas de choses. You have a lot of things qui t'empêchent d'être en paix. That prevents you from being at peace. Jésus-Christ veut te transformer. Jesus Christ wants to transform you. Il veut faire de toi He wants to make of un you adorateur a worshiper qui adore en esprit et en vérité. Who worships in spirit and in truth. Donc nous voulons t'inviter so we invite you à venir to come à Jésus to Jesus pour être un adorateur to be a worshiper parce que Jésus va te changer because Jesus will change toi you. Qui nous regardes you who are watching quel que soit là où tu es wherever you may be Jésus t'invite maintenant Jesus is calling on you nous voulons te dire we'd like to tell you que c'est très simple it's very simple il n'y a rien de compliqué à cela there is nothing difficult tu peux devenir un adorateur you can become a worshiper maintenant même now et nous te tendons la main and we stretch our hands to you Si tu veux le devenir, if you want to become si one, tu veux adorer Dieu you want to worship en esprit et en vérité, in spirit and in truth, nous te donnons l'occasion de te donner au Seigneur we give you the opportunity de t'ouvrir ton cœur à Dieu. God, de t'ouvrir ton cœur à Dieu. To open your heart to God, oui, ouvre ton cœur à Dieu. Open your heart to God, nous allons t'inviter à prier avec nous. We invite you to pray with us. Prie avec nous. Pray with us. Du fond de ton cœur. From the depth si of your heart. Si tu es sincère, if you are sincere, Dieu qui regarde ton cœur, God who looks at the heart, il va venir à toi maintenant. Will come to you. Et il va te transformer. And he'll change you. Nous prions. Let us pray. Prie avec nous. Pray with us. Seigneur Jésus. Lord Jesus. Merci de me parler maintenant. Thank you for speaking to me. Merci pour ton invitation. Thank you for your invitation. Je veux devenir un adorateur. I want to become a worshipper. Qui t'adore en esprit et en vérité. Who worships you in spirit and in truth. Je viens avec tous mes fardeaux. I come with all my burdens. Je te supplie, Seigneur. I beg you, Lord. Accepte-moi tel que je suis. Accept me as I am. Je me repens de tout ce que j'ai fait. I repent of all what de I have toutes done. Mes mauvaises voies. All my evil ways. Je me repens de toutes mes paroles insensées. I repent for all the foolish words I've used. Je me repens de toutes mes pensées qui ne t'ont pas glorifié. I repent for the thoughts which did not glorify you. Seigneur Jésus-Christ. Lord Jesus Christ. Aie pitié de moi. Have mercy on me. Et pardonne-moi. And forgive me. Pardonne-moi tout ce que j'ai fait de mal. Forgive me all what I have done which is evil. Pardonne-moi toutes ces anciennes voies. Forgive me for my old ways. Je t'ouvre mon cœur maintenant. I open my heart up to you, Lord. Et je t'invite à venir à moi. And I invite you to come to my heart. Viens pour me transformer. Come and transform me. Viens et fais de moi un enfant de Dieu. Come and make of me a child of God. Viens et transforme ma vie. Come and transform my life. Je crie à toi, ô Seigneur. I cry out to you, O Lord. Aide-moi. Help me. Je veux devenir un enfant de Dieu. I want to become a child of God. Je veux t'adorer. I want to worship you. Je veux t'adorer. I want to worship you. Merci d'exaucer ma prière. Thank you for answering my prayer. Merci parce que tu m'as entendu, Seigneur. Thank you because you've heard me, Lord. Et tu m'as exaucé. And you've answered me. Merci parce que tu me transformes. Thank you because you're transforming me. Gloire et louange à toi, Seigneur. Glory be to you, Lord. Amen. Amen. Si tu as fait cette prière, if you made this prayer, quel que soit là où tu te trouves en ce moment, wherever you may be, si tu as été sincère dans ton cœur, and if you were sincere in your heart, Jésus-Christ est venu en toi. Jesus Christ has come. Il est venu pour te transformer. He has come to transform you. Dès cet instant, commence à louer Dieu. Start praising God from this moment. Commence à adorer Dieu. Start worshiping God. Et tu verras. And you will see. Dieu va commencer par te parler. God will start speaking to you. Tu vas l'entendre te parler. You will hear him speak to you. Et ton esprit va se lever vers lui. And your spirit will rise to him. Et tu pourras dire Dieu m'a transformé. And you can be able to say God has changed me. Amen. Amen. Après 10 minutes.